Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo bunda-bunda hebat semua, berjumpa lagi ya dengan channel Yuyun Anissa. Semoga para bunda selalu dalam keadaan sehat walafiat. Amin amin ya robbal alamin. Di sini saya akan memberikan edukasi kesehatan dan pendidikan. Oleh karena itu, jangan lupa di like, komen, share, dan subscribe ya, agar channel ini terus berkembang. Terima kasih. Baik, langsung saja kita ke materi yang akan saya jelaskan, yaitu tentang mengatasi batuk pilek pada anak tanpa obat. Mari simak baik-baik ya para bunda, semoga materi ini bermanfaat untuk para bunda yang ada di rumah. Yang pertama yaitu penuhi kecukupan nutrisi. Berikan asupan nutrisi seimbang, mengandung makronutrien seperti karbohidrat, protein, dan lemak, dan juga mikronutrien seperti sayur dan buah. Semua ini penting untuk proses penyembuhan, terutama protein, karena untuk membentuk sistem imun yang lebih baik. Protein di sini yaitu bisa protein hewani maupun protein nabati. Yang kedua yaitu hidrasi tubuh. Pastikan si kecil untuk tetap mengkonsumsi air minum dan pilihlah air hangat dibandingkan dengan air dingin. Fungsinya supaya membuat lendir batuk menjadi encer. Bagi bayi yang masih mengkonsumsi ASI, maka berikan ASI lebih sering karena ASI banyak mengandung antibodi yang dapat mempercepat proses penyembuhan. Ketiga yaitu kualitas udara di rumah. Bisa menggunakan pelembab udara seperti air humidifier atau uap air dari air panas untuk melembabkan udara di sekitar rumah. Ini juga penting agar dahak dan ingus si kecil lebih mudah cair dan dikeluarkan. Jangan lupa hindari dulu dari polusi udara di luar dan asap rokok. Yang keempat adalah istirahat yang cukup. Proses regenerasi sel juga berlangsung pada saat anak dalam posisi istirahat. Jadi ini juga penting untuk proses penyembuhan pada anak. Jadi jangan lupa ya ibu-ibu ya, para bunda-bunda anaknya untuk cukup istirahat. Demikian tips-tips sederhana yang dapat diaplikasikan oleh bunda-bunda semua di rumah. Apabila sudah melakukan hal-hal tersebut batuk pilek tidak kunjung sembuh, maka segera konsultasikan ke dokter spesialis anak. Sebetulnya batuk pilek di sini akan sembuh dengan sendirinya tanpa obat dalam waktu 2 minggu. Jadi untuk para bunda tidak usah perlu khawatir ya. Baik, itulah materi yang dapat saya sampaikan. Semoga bermanfaat untuk para bunda di rumah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.